Crash kabus vabşi tuvus kan crash ble. Anlara ilana gavuldu. Dasturxanda bilbağlarına da kutlar beyli. Kim şiğen de bilirsiniz, ben tam şu kişi isimim, iyi все. Nega tuğlar ama? Ya diye kerek mi? 1 kg sal bir yaşınız. Masın kisesi olur, наверное. Хайырлы күннәр, хайырлы кешләр, хайырлы иртәләр булсын. Кемгә нишектер? Хөрмәтле кадерле краш сөйүчеләр, сабантуй сөйүчеләр, менә тормыш җилләре шулай катырак исеп ташлады, Астрахан килеп җиттек. Һәм әлеге влог булачак безнең Астрахан өлкәсе Идел буе районы Җәмәле дигән татар авылында узачак. Узган. Бөтен Россия авыл сабантуеннан. Бер кайнана әйтәди килененә. Ярар, булгач булсын, инде бер күкәйне сөтте бетерде бит, шуның күк булгач булсын. Рәттән сабан туенда карарбыз, шунда рәттән көрәшендә карарбыз, Алла бирса. Мин Энҗик Абдуллина һәм Энҗиле көрәш влогы, әйдәгез бергәләп көрәш һәм сабан туйлар карарга киттек. Главное действо. Борьба до пояса, кереш. Состязание для настоящих мужчин. Батыр Сабантуя – это народный герой. Ему уважение аксакалов, почет от насельчан и сердце любимой. Безнең монда абсолют батыр өчен көрәшләр башланып китте әле. Быел абсолют батыр өчен бары тик 130 килограммнан югары булган көрәшләр генә көрәшә ала икән. Мәсәлән, 100 килограммлы әйтегәндә Илдар Хамитов, Булат Мусиннарны быел абсолют батыр өчен көрәшергә кертмәгәннәр. Узган елгы Ульяновск сабантуенда Булат Мусин әле Сергей Павлик белән дә көрәшкән иде. Радик Салав белән Сергей Павлик көрәшергә чыкты монда абсолют батыр. Да, беренче әйләнешкә. Әйләнә, әйләнә, әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель, әйләнә. Опа. Ничего не оценивается. Шат не оценивается деген белгі қойды. Шулай йөгер тагын, тагын шулай сала. Я шулай бара ди. Один бал. Шулай тагын шулай. Красный парень. Сагалян, Фрадик Салав, Хаджан деп тұрамы да? Жан атып тұрады сұрап. Біз мен шы шығырдан мәлі, шығырдан егітләрі білен бірге автобуста келген едік. Хам ол бізге қойтқанда қозла ашатам дейді. Дұрыс мә? Да мы? Дұрыс. Да деген. Да деген. Әт. Егіт сөзі бір болады үлермі келгенде ол бізге қазы ашата шапын қайтықанда деп еткен еді. Ой, қазы есіз ең өнек. Тауыз нәпті да, қалқ нәпті да. Дұң қыз нәпті да. Чувашидан екен малай келді, кіреш үшілер, ешлерді. Матур сабан тойларда жырмайлар, бейлер, кірешелер, сикірелер, бейлер. Бұлай шырейерге. Кіреш білен біз Шырек классылардан, башлангыш классылардан шығырлан едік. Әдінші классылан, әкіншіден, дүрдінші ақатлы кіраш білен шығырландың бір 5-6-7-інші класс. Волни білен анлар кері кірашқа күштем. Әрсәге? Кем білген енді? Шой, шой. Кірашлыға? Савмиш әттем, қайыр мұны, савмиш әттем, қайыр кірінгіне волни қада ерігі әттім. Алар, бірсі 60 килода бірінші орын алды, 80 килограмда екінші орын алды. Бек әйбәт кірештілер. Қаты кірешеміз. Бізді қан қаты, өзі бізді қатлар біз. Бізі мұның ұжын победителі. Қазы ашып қайты. Бәрен болмады бізге, бәрен білем құшақлашып қайтыр бізді үйлеген ең. Неше сутка ашамаған? Екі сутка? Екі тәулік ашамадым. Неше килограмм ташыладым екі күн ішінде? 4 кило ташылап күрештің. А нешек хәл кірді сеңа? Қазы бағасы яшадым. Қазы
мына жиңге сіздерің сізебіз бір қозы ұша бергенге. Тәмлі болсын, Сабир. Кімге жеңілдім дедің әлі сен? Я Тренер был обычным мен. Балалар тренировать там. Купился шагардан дальше. Крашучилер мы? Ае. Балалар. Крашучилер. Илле дан орта кинди. Бокупулуп саналамсан. Бизге күре нормально. Ким? Яштар киминдэ мани? Этинчи уртинчи класслар. Бизин яштар мани Сабир да минде. Таандаки. Аллар иринди. Килечек бардыр деп ойлойм инде, потому что яштар ири бейт. Килечекте кирешем деп ойлойм инде дальше. До 20 лет так деп ойлойм. Неге 20 яшка кадар келет? Анага үйләнергә булды. Анага тормыш, гаилә төзергә. Нишә дә үйләнергә иде. Тем раньше, тем лучше. Кемне бердиләр? Кемнәләр бердиләр? Курдык мисалы безнең яңа җайланмаларны. Алайса менә әйткәннәр бар. Ниҗә тавышы начар, ниҗә сыйфаты юк дип. Менә үсәбез. Әкренләп кенә. Менә мәшәттерп. Кышкы маска дигән сан сыйфат. 100% дә яклаша алабыз. Сауның икенче ягында ипподром. Ипподромы да бик зур кебек әле моның. Мондай матур атлар йөри. Алла, тегене хәтле барырга кирәк. Хәзер ничек әре мусей икән ди бояк карда. Дәрем түгел лә бу, ялыштым ахрысы. Паниклар булса миңа язырсыз ям, бу нәрсә. Әре инде бу, әре инде килә бит аны. Бездә үсә торган әре түгел только. Үзендә диюләр кебек шабыйм әле. Карагыз әле. Нәрсә монда? Диелер ярыша икән. Сибахан, Аллах, мондай күргәнегез юктыр әле. Астрахан өлкәсе. Җәмәлә авылында, бөтен Россия авыл сабан туенда диелер чабыша. Абау, җаным. Бер диенең рәте бетте. Дие урында булса, моны хәтле суксалар, инде мин шуны хәтле йөгерсәм, там әллә кашан аяк сузган булыр идем. Сабантуларга бөтен җиргә дә барып, бөтен нәрсәне дә күреп бетерергә теләсәгез, артыгызга Карлсонга кебек әйләнә торган бар. Исемен оныттым. Шуны багып бара кирәк. Чыгып кына йөрергә. Астраханда билбауларына да кызлар бәйли. Менә ичмасам. Вес борца 126 килограмм. Многократный чемпион России. Многократный чемпион мира в Адуле. Заслуженный мастер спорта Раиль Нургалиев. Азатовый, абсолютно батыр, да? Кем жиңгән дип уйлыйсыз? Мин үчә Данис Глязидинов калыр дип уйлыйм. Нәрсәгә? Чөнки ул минем дустым, без алга шөгыльләнәбез. Әйе, ул кешерәк булганга калырга тиеш түгелме соң? Или сезнең
Ну, меня намышлен, и жена там, шума. Ну, к чему-то люблю меня. Раньше бы я поставил на Павлика. Но последнее время он, конечно, ставит по разной своей. Финал очекларинды Галямов, Мусавлен, Нургалиев, Раэль. Олар икісі әкішілі малайынды. Раил Нұрғалиев жиңедір деп ойлым. Есебін әдәлмейм, Алла біле. Примерні 5-0. Но мен өзімнің негейінді. Янаша регионыма. Мариел жігітті, Галямов Мұсаға. Менімше Раил Нұрғалиев. Керсеге? Сен шылай... Шылай... Хиседем. Судияларынан дұрыс үкімет әшегін расыса бейтәлекім. Абсолют Батур, да, меня уйдемся, Муса Галямов, чемпион был Ашагалла Берсен. Ну, Лазер Ленген, курем про то, что краще Азер. Рахмет. Ну, пусть победит сильнейший, а кто выиграет, честно, не знаю. Победит сегодня, кто будет лучше готов. Финал ярыша, Абсолют Батур, ищем краш, мы ике Татарстан, хам ике Мэнгелик, Кундеш. Муса Галямов, Плен Раил Нұрғалиев. Раил, иди! Айда, Раил! Машина! Тарт! Машина! Тарт! Айда! Машина! Айда! Айда! Бір бал бар! Абсолютным отыгрыш. Всероссийский соревновательный сабельный гараж в городе Астрахань. Становится Валентина Корни, Раил Нұрғалиев. Республика Татарстан. Бик күшті гараж болды. Хәм мен жегінші болып алдым, Аллаға шүкір. Федеральный селес сабандайын атқанымызды бір үш тапқыр. Бұл менің машина аттым, Аллаға шүкір. 38-ші машина. Татарстан егітлеріні шуқатлар қуана бұсы олар ұтса, ұтып машиналар алып кетсіндер. Сізді қолмасын бұны? Астрахан егітлері ұтмады олар? Астрахан егітлеріні машина керек мен, бізге трактор керек. Туған халқым, ғұрырлығым менем, Татарстан есімен ақылады. Лашын ерлер, батыр егетлерім, батыр егетлерім, бәйгелерді данын яқылады. Татар халқының тігі шешуденсі, башылышырынансы күртіп олынған ең зұр бейне біз, менің бұл үзім келе шушы бейлен білен, барыбыздың татар халқын барлық қолықларыны олға таба ғайлеләріміз тыныш болсын, дүнияларымыз тыныш болсын. Бір-бірімізді иқтирам етіп, матур етіп, шушы дүниада яшерге асын еді. Bir yaşını izleyin.